D acu kan, ayen d-yerran lwelha imahat d imyuraren, anwi d-yekkan, nwala tamezwarut, aṭas n yimyuraren llan ttwajerḥen, blessin, uɣalen-d, ttikkin-d, gar-asen Crayṭiya, Buḥkak, Neccaṭ, Suyad, Ṭaleḥ, Ben Yusef akked Mwaki, uɣalen-d merra, ikkan-d di temlilit akini, d ayen yessefraḥen. Déjà ma uɣalen-d yimyuraren i nwulef di la JSK tineggura-yakini, d ayen yessefraḥen. Ayen d-yerran lwelha diɣenni d akken Ayt Ɛetman, yiwen umyurar ibɣan ad t-id-awin ɣer terbaɛt n la JSK, xas nnan-ak acḥal ayagi ur yesɛi ara, c'est pas, ur yetturar ara, donc yesɛa un retard cwiya, nnan-ak quand même, yekka-d akini di temlilit akini. Ay iɣaben d lbusti akkenni, Samir Smajlajik, nwala snat trebbuyaɛ i d-tefka la JSK, urarent-d ass-akini, iɣab ass-akini Samir Smajlajik, ncallah kan mačči d ablisi i blisi diɣenni, akken teẓram, tiswiɛin ad d-tawi terbaɛt la JSK amyurar, ad d-yaweḍ ad yurar timlilit snat ad yeblisi, umbeɛd ruḥ akkenni ad tt-yawi 6 chur, 4 chur, 6 chur, ur yetturar ara. Malheureusement, j'espère neɣ neḍmeɛ ayakini ur d-yettili ara. D acu kan, wakini bac ad d-nini, ad wen-id-fkeɣ kan la composition, les équipes A akked l'équipe B neɣ l'équipe prime. Tamezwarut, yekka-d deg-s Sidi Ṣaleḥ akked Mejadel d iɛessasen, donc les bois. Yekka-d Geṭṭal, Crayṭiya, Buḥkak, Ben Zayed, Ayt Ɛetman, Buxencuc, Neccaṭ, Buɛerya, Zerdum akked Gennina. Tettwalim ula d Buxencuc diɣenni yekka-d di temlilit akini. Ula d netta yella niqal blessé, yettruḥ la blessure ar tayeḍ. L'équipe B, d Ḥadid, Gemrud, Ṣalḥi, Suyad, Ṭaleḥ, Senhaǧi, Axrib, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, Ɛlili, Nayt Salem akked Mwaki. Donc, akka tettwalim, tarbaɛt n la JSK d wiki d imyuraren-ines tura, ulac ayen nniḍen. Nniɣ-awen iɣab lbusni akkakini Samir Smajlajik, akken teẓram la JSK txebber-d belli dayen trekruti-t-id, d waki i d-tettwalim dakini, c'est la première recrue, qqaren-as Samir Smajlajik, donc ilul ass n 18 septembre 1998, yesɛa 24 n yiseggasen, di temdint n Zenica, di la Bosnie-Herzégovine. C'est un avant-centre, d acu kan, ula d netta ur yesɛi ara, uqbel ad iruḥ ɣer la JSK, yeḥbes d terbaɛt i d wi yettikki. Donc, am akken il est sans club. Voilà, donc, ar tura, la JSK ur tessaweḍ ara ad d-annoncer les recrutements i d-wwin, neɣ imahat ffren-ten s leɛqel, mazal ur fuken ara la négociation, mais l'essentiel nekkni, le public en général, iwala belli ur d-tewwi ara tnemhalt n la JSK kra n umyurar nniḍen, men ɣir wikini, akka wen-id-nniɣ, Ayt Ɛetman, nnan-ak, c'est un essai, waqila d les essais i ixeddem. Ma d Smajlajik, dayen, netta yestenya ad yili, yestenya di la JSK. Ma d wiyiḍ, heddren ɣef Belɛemri d wiyaḍ d kra n yismawen sya u sya, meɛna ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib di terbaɛt n la JSK. Donc, sya d-ibin kra, bien sûr, di les réseaux, aṭas lhedra i yetteddun, d lhedra anda imsebɣiyen n la JSK tqellqen, acu ɣef tqellqen, axaṭer ur d-wwin ara kra n yimyuraren ar tura, ur ten-id-annonsin ara, ma ad ten-id-annonsin ar zdat, imyuraren izemren ad s-fken lfurṣa tameqqrant i terbaɛt akken ur tɣelli ara, axaṭer ur ilaq ara ad nettu daymen belli tarbaɛt n la JSK attan deg umkan n diri, attan deg umkan n diri, deg umkan wis 15, akka tettwalim dakini. Voilà, s 12 tnuqiḍin deg uḥric amenzu n tilɣuɣa. Mazal-itt dinna, tuɣalin qrib ad d-tili. Le stage, bien sûr, yettkemmil, mazal kra n wussan, donc mazal, donc ad yili, mazal-d waḥed n 9 ayyam i d-mazal bac ad d-uɣalen ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer, umbeɛd, bien sûr, la phase retour. Donc voilà, yella uqelleq aṭas, d aɣbel, aɣbel ameqqran n yimḍebbren, les supporters surtout n la JSK, aṭas n uɣbel i yellan ɣef wamek ara tqabel la JSK aḥric wis sin. Ilaq ad terbeḥ, ladɣa dagi Tizi Uzzu, mebla ma nenna-d diɣenni berra leḥyuḍ-is, meɛna-s di les déplacements, ilaq ad tawi de bons résultats, ma ulac akk des matchs nuls, bac ad tṣuvi au moins ur tɣelli ara. Donc d waki i bɣiɣ ad as-id-nawi akkagi, ad d-nesmekti diɣenni belli llan sin imyuraren officiellement i d-annoncer la JSK ad ruḥen, waki d Manṣuri akked Ḥerrag. Uqasi d yiwen uɣbel nniḍen i fi d-ttawin awal di les pages Facebook, di les réseaux. Uqasi ur iban ara lḥala-s, est-ce que ad yeqqim i la JSK, est-ce que ad iruḥ, ur neẓra ara. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib, ma iruḥ d tawaɣit, ma yeqqim yesɛa iɣeblan d la direction, yenna-d ur yettwaxelleṣ ara waḥed n 22 n wagguren, donc d aɣbel, d wayakini, ma iruḥ lweqt ideg ad yili tarbaɛt n la JSK ad t-iḥwiǧ, yernu c'est un enfant du club, aṭas n wid i t-yettdafaɛen, i yeqqaren ilaq ad yeqqim Uqasi. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, les joueurs, ayen nniḍen, bien sûr, tura la FAF tefka ttesriḥ niqal i tlata trebbuyaɛ kan yettekkin di la Ligue 1 bac ad d-rekrutint ama d xemsa les joueurs i sɛant droit ad d-rekrutint. Malheureusement, pour le, ass-akini dɣa la LFP txebber-d belli la FAF tenna-yas mačči ḥaca kan tlata trebbuyaɛ, la JSK, la CRB akked l'USMA, même tirebbuyaɛ nniḍen sɛant lḥeqq ad rekrutint alamma d xemsa yimyuraren ijdiden pour animer cwiya le mercato, wa ad izzenz, wa ad yaɣ, u diɣen kul yiwen ad yexdem, ad iwet ɣef le grade-is. Malheureusement, nniɣ-awen la JSK, pour le moment, tanonsi-d kan Samir Smajlagic-agi i wen-id-nniɣ, le Bosniaque. Ayt Ɛetman mazal officiellement ur d-yeffiɣ ara kra, ma yella ad d-yili kra, ma trekrutin neɣ xaṭi. Aṭas n yisallen i yeqqaren belli Milud Ḥemdi yebɣa ad t-yeṭṭef, axaṭer yessen-it mliḥ, yessen les qualités-ines. Meɛna akka twalim, même les matchs d'application ur d-iban ara, ur d-iban ara la touche-ines ad d-ibeggen ma yella yezmer kra s ara iɛiwen tarbaɛt n la JSK. Même les comptes rendus de presse, le correspondant neɣ l'envoyé spécial n compétition i yerzan ɣer dihin bac ad d-iḥḍer le stage-akini, di compte rendu-ines yenna-d Ayt Ɛetman u leqdic-is, il n'a pas été conclusion en quelque sorte, mačči d ayen ifazen, imahat la JSK ur tettaṭṭaf ara. Acuɣef? Ula d netta yesɛa retard akken ur yesɛi ara tarbaɛt i d wiyesiki, yesɛa retard di temsalt-akini. Donc, Ayt Ɛetman xas yekka-d ass-akini, deg wara kra un but neɣ lxedma-ines, leqdic-ines ur d-iban ara. Nwala kan les comptes rendus d la communication la JSK, c'est de petits flashs. Akken teẓram, tekka-d turar terbaɛt n la JSK ussan iɛeddan d yiwet n terbaɛt n Kazakhstan, anda texṣer 3 yiswiyen ɣer 1, iswi i d-yewwi Ben Yusef pour la JSK di dqiqa tis 85. Tarbaɛt akken qqaren-as FC Kaysar, akka i tt-id-annonci la JSK. Donc, txeṣṣer timlilit akini la JSK dihina deg yiwen unnar n Antalya. Voilà, akka s-qqaren temdint n, surfet-iyi, ad tt-id-ssaliɣ, atta. Voilà, tagi d tamdint akini, Antalya, donc, di la Turquie, d takini, donc, dihina i yuraren, u mazal ttkemmilen le stage-nsen deg umkan. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ.